Sige, start. May bilo lang. Sige pre, sige, dali. Dali ni. Sige, alat na lumabas yan. Bilo lang, ganda. Patay ka ngayon. Ayan boss, ubos yan boss ha. Tinatawag na flashing. Okay. Okay, pre. Flashing, puro kalawang. Puro kalawang, ayan. Ah, grabe. Ayan, may bonus pa. Di maubos. Luminaw din yan. Tatakpan mo yung ating video, natatakpan mo. Wala, nakalive tayo eh. Lapit na yan. Ha? Ha? Lagi, lagi pa. Ayun, malinaw na, malapit na. Galitin natin para matuklap yung mga kalabang. Ah, malapit na. Yung baldi mo. Yung... Hawakan mo, ano tubig? Tingnan mo kung ano. Malinis na. Ha? Malinaw na. Malapit na. Ayan, malapit na. Ayan. Ayan, boss, malinaw na, oh. Sunod mo dyan, kulang. Naubos yan, kulang. Lumilinaw na, no? Yung, kulang na, kulang. Sige, sige. Ayan na, sige lang. Lalabasin natin yung iba. Ay, glue! Sige pre, lagyan mo pre, lagyan mo. Pag lumitaw yung glue, ayos na yun. Walang kulang mo. Ayun, naguglo na. Ayun.
Wala ka na, boss? Ha? Oh, blue na, blue na. Blue na. Blue. Patay mo na, boss. Patay na. Flashing, flashing. Tapon mo na, pre. Tapon mo na. Tapon mo na yan. Ganda pa, oh. Walang bula, walang bubbles, walang bulwak.